arkadaşlar beraber gördüğünüz üzerinizde böyle boncuklu slime'lar var. Biraz da döküldü, çok boncuk var. Çünkü biraz. Bugün sizlerle beraber slime'larla oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar Slime'larla oyunlar oynayacağız. Eğer siz de yapmak isterseniz evde böyle malzemeleriniz varsa boraks falan Evet. filan. Tıraş köpüğü de biraz katın, benim yumuşacık oluyor çünkü. Onunla yapabilirsiniz Bakın evde. arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğim. Slime hamur gibi oynasın. Ya. Bakıyor. Çık. Çok güzel akıyor. Akıyor. Arkadaşlar size biraz belli olmuyor. Şöyle. Slime akıyor. Masaya doğru çekerken ama akıyor mu? Ah! Düştü arkadaşlar. Yani şimdi slime'la ben yerde. Şimdi slime'ıma bakın. Şimdi hepiniz bakıyorsunuz inşallah. Efendim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle paraşüt yapmayı deneyelim. Paraşütün çoğunuz ne olduğunu biliyordur. Yapamıyorum arkadaşlar. İlk defa slime yaptım. Bakın şöyle. Arkadaşlar kopan bir slime yaptık Kopuyor ama biraz. çok güzel. Yumuşak ve çok güzel. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, Like atmayı, like atıp beğenmeyi unutmayın. abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve like atın. Ve like atın. Şu an uçak geçiyor arkadaşlar. Onun için yüksek sesle bağırıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi duracak. Ya, dursun diye bekleyelim. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Ve devam edelim. Ve bay bay. Hayır bay yapmıyoruz. Daha kapatmadık arkadaşlar daha. Ben- Bu videomuz uzun olacak. Arkadaşlar bakın ben çok boncuklu olsun istiyorum ama gelmiyor kopuyor. boncuklar. O zaman arkadaşlar siz biraz Ela biraz size göstersin, sonra ben size göstereceğim ve Ela'ya kamerayı çevirelim bakalım. Ela'cığım göstersene, ben de o zamana kadar başka bir şeyler yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi beni görüyor musunuz? Olmuyor. Güzel. Annem de arkada Şimdi bizi çeker arkadaşlar bakın paraşüt gibi bir şey yapacağım. Olmuyor. Paraşüt de olmuyor. O çok güzel Arkadaşlar biliyor Bakın musunuz? arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar videoyu hızlıca birazcık durdurduk çünkü Zehra arkadaşımız geldi. Şimdi ellerini yıkayacak, Arkadaşlar. maskesini çıkartacak, gelecek. Sonra da Arkadaşlar ona da biraz ayıracağım, şöyle vereceğim. Beraber oynayacağız. Size de göstermek istedim. Zehra'yı bazılarınız çok bakın tanıyor. arkadaşlar Benim şimdi bu mahalleden de bazılarınız beni izlediği için Zehra'yı bakın çok arkadaşlar tanıyorlar. bakın. Ay bana geldik. Ben de yapmak istiyorum. Arkadaşlar. Hadi en önde kiminki gidecek? Kiminki gidecek? Benimki de biraz önde.